Hello bhei-bon lok, bekkunore juju. Aja gorong bekkun gom ago. Ecche abada guri aro ekko toma idu nuo video loi dega dilungi. To friends, igille mui video banei no dangorong, karon anotte school hulle, duty ot ai, te senotte indi undi jei no dangorong. Te hono ekko content no teleyo hono video banebar noi. To ecche mui ei video bo maddhome tomar loi share guribatte jemme olode tumi do ei jabot jo naj gan thik se so, ama Chakma naj gan jeni CADC tun lijon, naj gan. Te se naj ganun, ortat olode se ganun hudu hudu recording gora oi, ei sini ei video bo maddhome tomar loi share guribatte jemme. Ikke mui berem moide olode Sunil Angu babu da idu. Te tar olode ekko studio age, jot nahi ei jabot CADC tumme ai besibak ganun je recording gora oi, se studio bot berem mui. Te tumi mo loge tago, ar sibe se bade ai se studio bo. Idu jem, ami sale sibe ekka sei oi. To friends, studio jade jade ekka bej gorom penei indi Probin sir dai doganot, ice cream o doganot sommongi di ai. Ekka bej gorom do, senotte borof hebatte thanda. Ice cream balukko, baluk prokar guri bejo ice cream. Iye te sogi age pije. Te iyegun olode corn, corn bolayo age, te aro box bolayo agon, no? Iyot danne, mui iyot ekka degang tomare, iye. Iyen bek ice cream. Chocolate-or agon, aro strawberry-o. Te iye. Te iguni hemor nahi? Iye. Oh, hemor ek dagi agonne iye so. Iyot. Ei, edok guri. Te iyen machine-an soler. Iyot ice cream banebar. Ei. Te iyot judo judo guri bana or di nahi? Ei. Igun ole oi se corn bola gun ai, o? Corn bola gun mane di jat ai de. Ei, di jat. Oh. Ei. Te ibe yo je se ani, o? Ibe ek jat bana. Oh, ibe bana ek jat ai, o? Oh. Ei so. So friends, hono jone judi ice cream hebar ole tumi iyot Probin sir-o ot peba. Hub mane baluk prokar peba. Iye mui ibe hei sangotte ai. Iber dam olode 20 tenga. Strawberry rai. Ekka tomare hulinei degang ei. So friends, ikke ice cream tice cream nei ai mui jang loi ar. Hanokkon bahut balokkon golpo dilung pijei loi. Te ei poredi ikke studio bot jemme ai. Anele mui iye lummongi Sunil babu da idu. Te ekka baredi lamme, te bile mere phone gocche, hakke bile ebogoi, te elegoi mui di egor, ta studio bo sombonde hoda parjar gurim, di egor hoda parjar gurim tar loi. Te mane hedok guri gaan bana jai, hi gora pore ba hedok guri banan sini tar loi hoda parjar gurim. Friends, ikke ami amar Sunil Babu studio bot sommeye, iyot mo loge age te. Te iyot sommongedi mul uddicche olode di egor hoda parjar gurinei olode, jehetu ta studio bot olode gaan tan recording gora jai, gaan tan hedok guri recording goron mui se sombonde tattun hiju pijer gurim. Te babu, iyot gaan hedok guri recording gora oi ba mane hi dhoronor guri hi ganun amone legi ana pore ba hidikke guri tui ekka guri hobe nahi viewers-unore? Mane jigunottun gaan banebar dap sigunore hong, bej gurinei. Mane hoi, gaan banebar dap de sin do noi ni. Mane bekkunottun je je dap, bekkunor jigunor dap, sigun ba gore. Gaan banebar ai. Jemon ba hoi recording kunor do, guribar. Hoi kunor e gaan dap bile, o gaan dap sunde aram pan. Hintu hoi kunor do music-o bepare mane hobor dap pan age. Hobor paro mone hoi hoi kune. Jemon ama studio bot, Sakya studio guri thoye ami nangan ibet. 2021-ottun dhuri hulle ibe. Room-o hintu temporary guri thoye, ekka jare bare bak extend guribo. Jemon gaan, ekko gaan banade somoy, bile example, ekjone bile elo gaan banebatte. Bile Dol babu tui ele ganno banebatte. Ganno bile legi an dile tui, hintu bile sur ade, mane tune no ai, lyrics-o legi an dile te. Ade. Te tui holide amare bile, Music-ko bana puribo. Oh. Seno ami guri di paribong. Te surbo bile tumi di do. Seno ami di paribong surbo. Sekkene mane te aro bile tui nije gebe, sekke tuiyo paribe gi nije ge. Bile mui no gem, tui bile ga. Ba ekjonore dili. Te mane full project-ko ijebe adot ama porede ai. Oh. Accha, judi duri bana mui ganno lekkong, te tomattun bile sur dide puribo, ba iye, ei je geide puribo, sini bekkani milinei hodok lo? Hodok loi mane jemon iyebet amar chart-tan age. Oh, ekka so. Iben olode amar chart-tan. Jemon uju bana recording gurile mane 2000 tenga. Te se toledi olode mixing per song. Te record gurile do mixing do idiyo guri paribe, barediyo guri paribe. Iyot ole 1000 tenga ni. Te iye track-ko banana 5000 tenga. Oh. Te total ejede olode indi pach, soi, sat, 8000 tenga eje. Te 8000 tenga. Te indi undi guide-or ekko 700 tenga. 8700. Te tui tottun to mon tui hare dibe mane singer bo. Oi de. Bile singer bo dole bile mui 3000 tenga lom. Hoi jone bile ekkena 5000 lodon, 10,000 lodon. Oh. Bekkun ek dokken oi de ai. Oi de, oi de. Mane jar price, jar rate tar ai. Mane total indi undi je milinei mili 10 to 15. Se bidire ganno, minimum je 10. Ganno ready oi de. Ganno ready oi de. Minimum 10. Accha, suppose bile ekkur bile dure album ekko banebar mone hotte ai. Tar dappe ai. Te bile gano nei, hissu nei tar. Te ligiyo no jane. Te sedokke guri gan pai ne no pai? Gan sedokke guri ready made ai. Ready made ijebe duri ama adot judi baneye judi thele malen, sekke pebar chance age. Duri occasion-anottun hoda. Te bile ejette al paloni age. Bej diri nei al paloni, sapta mule ole al paloni. Te al palonitte judi gan bile lager, te bile tottun bile ready made lagette. Amar judi stock-ot thele malen, je stock-ot mane baneye thele malen, amattun je mon thele malen, bejibar ole malen, sekke beji pari. Endo ejo no bejini, sing gurinei gan. Accha, for example, je Noimoni dagi, idu singer-un homme ai, jen Nomita age, ba Rita age, ba bibinno Bikash dagi gan, ba tuiyo gaj. Sigunor do mui mone gorong ai, bile tor ekko gan, mor ekko gan lagette ai, mui judi tarare hong, "Bhai, ekko gan banei din ya," ba hodok lobe. Te sedokke guri hoito ekko bile te liginei, ba te sur dinei, ba te ei idu recording guri arai, hoito ekko banei di pare. Sedokke mone gorong. Siguri mane ijebe sigun ole full project dhora jai de ai. Full project. Hitte ganno ligi dena, mane lyrics-o. Lyrics-o ligi dena, se sur dena, tune. Sur dena. Te surbo dena, lyrics-o ligi dena. Oh. Te geyo dena gi. Oh. Oh. Te music-ko bareyo banei paribo, indi banei paribo. Mane music hoite guide ligi dena, sur dena hoite. Indi undi je 15, 15 live je minimum je 10 to 12 jan, hintu aro se ugure jande ebak guri. Begottun niroj guri ole 12 to 15, 10 to 15. 15 bidire oite ai jebe gan. So friends, iyot olode ecchonge, ecche mui tomare ei Sunil Babu studio bo dega, ortat olode iyot ei jabot je tumi CADC bibinno gan sunor, iye je release don, CADC tun specially ai. Te iyot tara ganon recording goronni, singer une bak, ei na, male singer ho, female singer ho, idu ene tara iyot recording guri donni di ai. Ibe tumi studio bo degor Sunil Babur. Te haror judi gano sombonde hiju hobor pebar ba dap tele, banibar dap tele, tale je contact guri pariba. Iye bek facility ni age, iyot, ecche mottun gebar mone hor, mo golabo bile hodattun hoda dol, iye ole, tumi iyodo banei pariba gidi ai. Te recording guri do de ai, o babu. Recording ani bek idu guri bekkani te voice editing, hoide mixing, voice ani sere mastering sere, bekkani ai. Bekkani tara edit guri ar ai dol guri ganno tara banei didon. So friends, tumi do degor, ibe olode malikko, studio bor malikko. Sunu te rate-an do tumi iyot degor. Te edokke guri iyot. To friends, jai hok, balokkon duri olo tar loi iyot golpo ditte. Te aja gorong tomar je video bo gom lagibo. Te mui je iyot sej gurinei ai mo ecche badi vlog-ko ai de. Te aja gorong friends tomar bekkunor gom lakke, judi mor ei je video bo gom lagede oi ekka like, comment, share goccho, ar je je nuo nuo seba ekka hamakkai subscribe guri do. Iyen honoi mor badi video bo ei story bo bidire mui sej gorongor bekkunore, bye.